Góða kvöld. Góða kvöldið. Við erum mættir hérna á Kópavogsvöll. Smá tæknilegir örðuleikar hérna í byrjun, en Blikarnir komin 2-0 undir eftir 14 mínútur. En hér er með mér Tómas Bjarki og við ætlum bara að taka smá útvarslýsingu. Já, sælir. Ekki búið að vera samfærandi á Blikunum fyrstu mínúturnar. Nei, þetta er bara búin að vera hreint út sagt skelfilegt. Einhvern veginn finnst mér eins og Blikarnir bara ekki vaknaðir og hafa bara ekki farið að sofa í nótt, jafnvel. Seinna markið hjá KR-ingunum var náttúrulega bara galið. Það var bara sending í nærhornið. Það sem Anton Ari er ekki alveg nógu rétt staðsettur og einhvern veginn er bara allt á móti Blikum þessa stundina. Þeir ná upp engu spili og KR-ingar töluvert grimmari og vinna öll þessi návi, 50-50 návi. Fýtt bolti hérna hjá Kenny, en já, maður er eiginlega einhvern veginn orðlaus bara yfir framistu Blikana þessar fyrstu 20 mínútur eða svo. Anton Ari spilar á Viktor. Oliver á miðjunni, finnur Damir hægra megin. En KR-ingar eru búin að lesa Blikana bara eins og góða bók hérna og eru bara búin að lesa alla sendingar og alla möguleika sem Blikar hafa. Vonandi töfra Blikarnir eitthvað upp úr ermi sinni. Þú veist ekki að renna yfir liðin? Já, renna yfir lið Blika. Í markinu er Anton Ari. Númer 3, Ólafur Sigurjónsson. Númer 4, Damir Múminovic. Númer 7 og fyrirliði Blika, Höskuldur Gunnlaugsson. Númer 8, Viktor Karl Einarsson. Númer 9, Tómas Mikkelsen. Númer 11, Gísli Eyjálsson. Númer 14, Jason Daði Svanþórsson. Númer 18, Finnur Orri Margeirsson. Númer 21, Viktor Örn Margeirsson. Og síðastur en ekki síst, númer 25, Davíð Ingvarsson. Þetta er liðið okkar Blika. Gísli meðan vinstra megin. Já, það er nú kannski rétt að minnast á það að það var að sjálfsögðu Óskar Örn Hauksson, fyrirliði KR-inga, sem skoraði fyrsta markið. Fyrir þá svart og hvít klæddu eftir það bil 7 mínútna leik með frábæru og hnitmiðu skoti í nærhornið fram í Anton Ara. Vantaði smá upp á varnarleikin hjá Blikunum þar samt. Já, það er hægt að fara rauk fyrir því, en enga síður vel gert hjá Óskar Erni. En Blikarnir halda hérna boltanum á vallarhelmingi KR-inga. Oliver. Mikil Dara að dansa inn á miðjunni og Óskar Örn lúðrar þessu fram. Anton Ari spilar honum út á Damir. Damir inn í langa sendingu fram á Tómas Mikkelsen sem reynir að skalla niður og menn í stúkunni vilja fá hendi á Greta Snæ, en Ívar Orri segir bara já takk en nei takk og lætur leikinn halda áfram. Það var Viktor Karl að koma upp hægri kantinn, gefur hann að Gísla sem er inn í teiknum. Gísli með góð sendingu fyrir. Jason, og þetta fer hann klárlega í hendina. Þetta var klárlega hendi. En það fer ekkert að milli mála, þetta fór beint upp í höndina á honum. Hann haldi bara höndina á sig, sko. Jason gerði vel hann. Frábær sendingarna fyrir hjá Gísla Eyjálssoni og það er allt að trillast í stúkunni. Menn eru æfir. Það er eins og hann alltaf bara að fara að taka innkastanna inn á miðjum velli. Já, það er allt að trillast. Og það eru allir
bandbrjálaðir hérna í stúkunni. En Ívar Orri Kristjánsson, eins og fyrir sagði, dómari leiksins, sagði bara aftur já takk en nei takk og ætla bara að leyfa KR-ingum að byrja með boltann. Beitir þrumar þessu fram en þetta bara endar hjá blikamönnum. Anton Ari með boltann í löppum og Blikarnir ná kannski upp einhverju spili svona. KR-ingarnir pressa vel á Oliver en hann nær að leysa þetta, finnur Damir hægra megin. Blikamenn láta heyri í sér úr stúkunni. Já, menn eru ekki ánægðir með Ívar Orra dómari leiksins en Blikarnir gera þetta vel hérna, ná loksins upp góðu spili. Davíð Ingvarsson með hann hérna úti vinstri megin, spilar honum niður. Oliver út að Gísla. Já, Ívar Orri dæmir aukaspyrnu hér út á vinstri kanti. Blikarnir taka þetta stutt. Davíð út á Gísla Eyjólfsson vinstri megin. Og hann nær í hornspyrnu, Gísli. Og það er fyrirliðinn okkar Höskuldur Gunnlaugsson sem tekur hana. Blikamenn umkringja beiti hana. Taka þetta stutt Blikarnir. Höskuldur spilar út á Davíð sem kemur boltan fyrir á fjær, endur á Jasoni en það var bara hotspinna hinum megin. Já, fín útfærsla þarna hjá Blikum en KR-ingar vörðust þessu vel. Já. Það hefur mikið verið rætt Blikalið fyrir mót og hvort að markmiðið sé sett á Íslandsmeistaratitilinn. En ef við spilum svona eins og þessar fyrstu 26 mínútur eða svo, þá getum við sagt bæ við þá drauma. Vonandi rífum við þetta aðeins í gang. Já, þeir eru ekki að spila svona eins og er gerða á undirbúningstímabilinu. Þá spilum við bara frekar vel, gott chemistry en einhvern veginn bara spilið allt út allt hérna fyrstu mínúturnar. Sammála því. Oliver gerir hérna illa, tapar boltanum inn á miðjusvæðinu. Atli Sigurðsson út á Óskar Örn sem keyrir hérna fyrir, fína sendingu fyrir en Viktor Örn Margeirsson skallar þetta í burtu. Þetta er bara alls ekki nógu gott hjá okkur Blikum. Og Kenny Choppart reynir sendingu fyrir en bolti fyrir út af og Anton Ari tekur markspyrnu. Blikarnir spila hérna út úr vörninni. Finnur út á Viktor Karl hægra megin sem finnur Damir Múminović. Kemur honum lengra á Jason Daða en boltinn út af. Einkast KR-inga.
Það einhvern veginn bara dautt yfir Kópavoginum þessa stundina. Menn eru bara orðlausir. En við þurfum að sitja í annan gír. Og Mikkelsen tekur inn að pressuna á beiti. En hann leysir þetta vel. Og Kenny Chopper með boltan út í hægra megin. Atli Sigurjónsson fyrir í hothlaupið. En hann kemur með boltan á Óskar Örn sem gerir þetta lista vel. Sá ætlar ekkert að eldast. Og Káringar halda boltanum innan vel. En Blikarnir vinna þó. Þótt að vanti standard hjá Blikamönnum inn á vellinu þá eru stuðningsmenninni svo sannarlega sína gæði og vonandi skila það sér. Vel gert hérna hjá Jasoni. Kemur hann að Gísla Eyjólfsson sem með skotið framhjá. Góð sókn hann hjá Blikunum. Damir með góða sendingun og Oliver sem sett hann út á Jason sem situr hann aftur inn í miðjuna á Gísla Eyjólfsson með gott vinstri fótaskot en fer rétt framhjá. Góð sókn Blikum. Það er rétt að geta þess sökum sóttvarnarreglna verður sjoppan eingöngu opinn meðan leikurinn í gangi, þannig að hún ekki opinn í hálfleik. Hér Kenny með hann úti hægra megin. Hann hundeldur af Gísla Eyjólfssoni, þannig hann þarf að snúa tilbaka. Og Óskar Örn Hauksson stendur ástæður hér. Oliver með hann inn á miðjunni. Finnur Gísla Eyjólfsson sem reynir sendinguna á Höskuld sem text. Kemur með hann fyrir. En allt kemur fyrir ekki og Káringar vinna boltan. Káringar, ég verð bara að segja það, þeir hafa litið gríðarlega vel út þennan fyrsta hálftíma af nýju sumri. Frábær bolti hérna hjá Kristni Jónssoni en Atli Sigurjónsson nær ekki boltan og Anton Ari gerði vel. En það einhvern veginn eins og Blikarnir séu fáliðar í sókn og fáliðar í vörn. Þeir eru einhvern veginn bara út um allt. Allt opið á Blikunum, samskiptaleysi og einhvern veginn Káringarnir finna bara svæði hvar sem er á vellinum. Já. Það er eins og Blikarnir eigi gríðarlega miklum erfiðleikum með Káringana. 3 leikir á síðustu leiktíð og enduðu allir með tapi Blikana. 2 leikir í deild og 1 í bikar. En hér Davíð Ingvarsson með hann út í vinstra megin. Setur hann á fyrirliðan. En Höskuldur tapar honum illa og brýtur síðan á Kenny og uppsker fyrsta gula spjald leiksins sem eiginlega alveg ótrúlegt en og menn óska eftir smá standard inn í stúkunni á Ívar Orra dómara. Og þeir biðja bara endurmenntun á Ívar. Það er bara eins og það er. Þetta var nú alveg rétt að gefa gult spjaldana. Hann teikar hann bara eftir að hafa mist boltan. Já, svo sem, en kannski fullt gróft. Vel gert þarna hjá Viktor Karli sem hefur litið gríðarlega vel út á undirbúningstímabilinu. En þessi sending afleidd. En Damir heldur þessu í leik. Samskiptaleysi þarna hjá Hafsendunum 2 en leysa samt sem áður úr þessu. Hérna kemur Finnur með slaka sendingu hann inn á miðjuna en góð hugsun engu að síður. Ægir gerir þetta gríðarlega vel en hér eru Káringar komnir upp völlinn. Óskar Örn hér hægra megin. Leikur á Viktor Örn Margeirsson bara eins og ég veit ekki hvað.
og fær aukaspyrnu hérna á stór hættulegu stað rétt fyrir utan Deboan. Þeir eru náttúrulega með gríðarlega góða spyrnumenn eins og Atla Sigurjónsson og Óskar Örn Hauksson í liðinu sínu. Þannig það getur allt gerst. Sendingar á Blikunum hafa verið að klikka miðsvæðis og það raunir bara heppnir að ekki fengið á sig fleiri skyndisóknir. Káringar eru hérna með eitthvað aukaspyrnu tricks. Ég veit ekki hvað er alltaf að gera. Jú, rúlar honum á Óskar Örn sem er með gott skot en Anton Ari kýlir þetta eða ver þetta frá. Jason hikandi hérna en Blikandi komið sér burtu. Blikandir eru einhvern veginn skrefi á eftir Káringum hér í dag. Og þarna sést þegar Höskuldur Gunnlaugsson brýtur á Grétari Snæ Hafsend Káringa. Þeir fá aftur aukaspyrnu á vænlegum stað. Kristján Flóki tekur bara, hann lúðrar þessu markið en boltinn verður hátt yfir. Nú er allur varamannabekkur Blika mættur hitt upp. Óskar er greinilega ekki að fíla hvernig þetta er að byrja hérna í okkar mönnum en vel gert í Höskuldi. Kemur með hann yfir á Viktor Karl, gerir þetta gríðarlega vel hann Höskuldur. Viktor setur hann á Damir úti hægra megin. Damir kemur með hann fyrir. Það er Tómas Mikkelsen sem skallar hann framhjá. Góð sóknarni á okkar mönnum. Við viljum fá meira svona. Beitir tekur markspyrnuna og þeir lúður þessu fram en gera þetta vel Blikandir og vinna boltan. Það er svona eins og Blikandir virku pínu stressaðir inn í byrjun leiks og einhvern veginn ekki tilbúnir í þetta meðan Káringarnir einhvern veginn tekur öxl í öxlan á Ívar Orra. Virtist eitthvað smá slasaðar eftir þetta. Og Káringar eiga hér innkast úti hægra megin rétt hjá hotfónu Blika og það er Kenny nokkur Chopart sem tekur það. Og þeir halda boltanum inn ennþá hægra megin. Atli reynir sendingunni í gegn. Höskuldur gerir vel, lúðrar þessu fram. En þar er Kristinn Jónsson fyrir Bliki en Stefán Hortni gerir þetta gríðarlega vel á Óskar Hörn en hann kemur skotið rétt yfir. Vel spilað hjá Káringum, Blikandir einhvern veginn opnir og einhvern veginn ennþá bara eins og þau séu ekki vaknaðir. En þeir taka hérna markspyrnu. Gera þetta stutt og gera þetta vel. Hanna, Oliver, kemur honum á Höskuld sem snýr yfir á Viktor Karl hægra megin sem kemur með hann alveg út á Damir Múminovic sem kemur með hann fyrir. Slagurbolti á Damir. Blikarnir eiga aukaspyrnu
ágætum stað hægra megin. Sýnist Oliver alltaf taka bara sendinguna, krossa fyrir. Já, Ólafur Sigurjónsson með góða spyrnur. Ég ætla að taka ekki útsvingið hérna. Jú, kemur með bolta fyrir. Frábær bolti, Damir Múminović einnin á teiknum. Já, hann var reyndar dæmdur rangstæður, en frábær bolti hann og Oliver. Ég hef viljað svo Damir klára þetta færi en. Já, Blikarnir eru með stóra menn. Við þurfum að nýta þessi föstu leikatrið, sérstaklega í þessari 2-0 stöðu sem við erum í núna. Já, Káringarnir taka sér bara allan tíman í heiminum með sína markspinnur og aukaspinnur út af velli og svona. Tíminn er að vinna með þeim, það er staðreynd. Það er vel gert hér á Oliver, á Viktor Karl. Viktor Karl hér á Gísla, rétt fyrir utan teig. Gretar gerir vel, gerir bara gríðarlega vel og vinnur aukaspinnu hérna og líklegast gult spjald á... Nei, það er Ívar Orri sleppir Oliver í þetta skipti. Maður tekur eftir því að Árni Viljánsson er eini Blikinn sem er ennþá að hita upp. Það eru einhver skýr skilaboð að Árni Vil, það er eitthvað sem segir mér að hann kom inn á í hálfleik. Hér er Óskar Örn með boltan. Tapar honum. Höskuldur keyrir inn á stað. En Káringarnir grimmir og er alltaf konur í baki á Blikum. Hér er Viktor með langa sendingu fram á Gísla sem reynir að skalla niður, tekst ekki. En Blikarnir vinna hann aftur. Blikarnir mikið búin að vera með boltan inn í þessu leik en hafa eiginlega ekki skapað nokkuð skapaðan hlut. Og það er áhyggjuefni fyrir okkar menn. Léleg sendingarna hjá Viktori inn á miðjunni og hann vildi fá guldspjald þarna en Atli Sigurjónsson var á fljótu fyrir hann. Og þarna brýtur það er alltaf trillast hérna menn í Viktor Örn aðeins hann að láta finna fyrir sér. Já, það er bara betra. Þannig að það vera sko. Blikarnir er hann að safna gulu spjöldunum hérna síðan sem er í fyrra áleik. Ekki kannski sniðugt. Nei. Það maður sér glottið á varamannabekk KR-inga. Þar sem Sigurvin Ólafsson aðstoðarþjálfari og Rúnar Kristinsson aðstoðarþjálfari. Þjálfari leiksins. En þarna það er Ívar Orri dómari að gefa Viktori Margeirssyni verðskuldað guldspjald. En og Káringar eiga aukaspyrnu á vallarhelmingi Blika. Rétt hjá miðjulínunni, þannig það er ekkert stress en þeir taka sér allan tíman í heiminu eins og áður sagði.
og lúra þessu hérna fram en ekkert gerist. Við viljum minna á að við erum með bæði viðtal í hálfleik og eftirleik. Þannig, já. Hér Davíð Ingvarsson. Reynir sendinguna á Gísla, þetta svolítið þvinga hérna á Blikunum núna. Einhvern veginn að leita þessum úrslita sendingum bara trekk í trekk, ekkert að ganga. Vel gert þannig á Kristjáni Flóka, gríðilega sterkur þarna. Og Káringar halda í boltan. Hafa verið bara heilt yfir mjög solid í þessum fyrirhálfleik. Káringar. Stúkan hjá Blikum lætur vel í sér heyra henni í fyrirhálfleik og vilja meiri ákveð frá Blikunum og óska eftir standardi á Ívar Orra og eru bara syngjandi og trallandi. Þetta fílum við. Og uppbótartími að minnsta kosti 1 mínúta. Vel gert hérna á Finni. Setur hann út á Davíð sem kemur hann fyrir. Ægir skallar þetta í burtu. Og uppbótartíminn að minnsta kosti 1 mínúta. Damir kemur með boltan hérna. Löng skipting yfir á Davíð Ingvarsson. Kemur hann með Höskuld. Höskuldur þarf einhvern veginn að snúa við. Setur hann aftur á Davíð, út í vinstri megin. Davíð einhvern veginn hleypur í hringi. Lítið hægt að gera fram á við hana. Uppbótartíminn að reyna sitt skeið. Viktor reynir sendingunni að. Höskuldur með slakan bolta út og þá flautar Ívar Orri Kristjánsson til hálfleiks. Breiðablik 0, KR 2 þar sem Óskar Örn Hauksson og Kenny Knack Choppart skoruðu mörk Káringa. Nú sendum við þetta niður á Krissa. Já, það held ég, við erum kominir á hlaupabraut og Þorsteinn Halldórsson og staðan í hálfleik Breiðablik 0, KR 2. Hvernig myndirðu gera upp hennar fyrir hálfleik? KR getur komin átta bara kraftinn í leikinn. Svona virkuðu ferskari, virkuðu svona minna stressaðir. Blikalið var búið að vera stressað fannst mér og svona fáið náttúrulega kjaftsök við að fá mark mjög snemma á sig og svona eru svona hægt og rólega að jafna sig, þá var annað, þannig að það er erfitt að byrja mótið með svona korter, 2-0 undir. Svona, þeir eru ekki eins og öruggir á boltanum og bjóst við, svona við að hafa lent undir, hafa þeir svolítið svona komið óörygg í þá, þeir líður ekkert, virka eins og þeir líður ekkert óbúslega vel með boltan. Þannig að, nú ertu bara í þeirri stöðu að þú ert komið 2-0 undir og þá þarftu bara að láta reyna á þetta. Þú verður bara að þora og þú verður bara að framkvæma hluti og ætla þér en það eru 45 mínútur eftir og þeir þurfa bara að stíga upp. Nú er ekkert, þetta er bara staðan núna og þannig að menn þurfa bara að fara inn á völlinn og leggja allt í þetta og þora að vera boltan, þora að framkvæma hluti og svona fá aðeins betri gæði í sendingar og þora að spila boltana fram á það. Sko ef við greinum að þessi mörk 2, þeir koma hægra megin frá Káringus eða vinstra megin frá Breiðabliksið. Óskar Örn skora fyrra markið og þetta er svona marka sem maður hefur séð Óskar Örn skora á bara leiða sér að segja 500 sinnum. Hann fær boltan hérna hægra megin á vængnum, nær einhvern veginn að komast bara strax á vinstri fótinn og hamrar hann í nærhornið. Svona mark sem að maður einhvern veginn, maður vill að lið sem að ætla sér að keppa Íslandsmeistaratitil komi í veg fyrir marka svo þetta. Eða hvað, er það auðvelt að segja það horfandi á þetta upp á stúku? Það er alltaf auðvelt að segja þetta og það er annað framkvæmdar velli en
manni fannst það leit út þegar voru í stöðinu 2-1, Höskuldur nær að koma svo niður í hjálpavörðina, hann tekur við Óskari en eðlilega hefði maður viljað sjá Höskuld loka að hann færi yfir vinstri fótinn, en hann kemur svolítið hratt í hann, þannig að hann er ekki að bregðast við hreyfingunni á Óskari og þannig er þetta að hleypa Óskari ákvörð í stöðu sem hann elskar og ég var nefnt bara að horfa á leik núna hjá þeim móti Val KR-liðinu þar sem að Óskar Örn gerði þetta nákvæmlega, þar sem hann köttaði inn, skaut á markið, skaut reyndar í fjærhautin þá en nákvæmlega niður í fjær þá og niður í næri núna, hann er náttúrulega frábær skotmaður og ef þú ert að velja af tveimur stöðu þá náttúrulega þá lætur hann skjóta með hægri frekar heldur en vinstri. Þannig að það var ekki vel gert. Annað markið, ég er ekki búinn að sjá það aftur, en virkaði eins og Anton Ari hafi tekið skrefið í fyrirgjöfina og Kenny Chapard gerði vel þarna og sennilegast var þetta skot og það er virkilega vel gert hjá honum en Anton Ari tók raunverulega ákvörðun áður en að sendingin kemur það að hann ætlaði að fara að gefa fyrir og þess vegna var hann kominn alveg vel framalega og líka langt út til hægri og þannig að hann skaut í nærhornið. Það er oft talað moment, augnablik í fótboltaleikjum og við höfum séð Blikaliðið fá nokkra stöður hérna í fyrri hálfleik þar sem að spila út úr fyrstu pressunni, boltinn er kominn inn á miðjuna en það er sendingin sem kemur frá miðjumanni sem að hefur oft á tíðum verið að klikka, það er að segja að boltinn tapast á miðju hjá Blikaliðinu. Já, og fá breikin á sig sem að KR hafa verið mjög hættulegur í það hafa verið tölvöld mikið að sendingafærum og það er óöryggi í mönnum í sendingum, maður sér það alveg að þeir eru, þeim líður ekki nógu vel með boltann og sem akkurat það sem að leikur Breiðabliks gengur út á mönnum þarf að líða vel með boltann, menn þarf að þora að framkvæma og þora að spila fram á við og þeir eru með sækja mörgum mönnum þannig að tapa boltanum þar getur haft það er það sem KR er að bíða eftir til að fá breikinn en komast hratt á þá en Blikarnir þurfa að vera svona bara láta almennilega reyna á þetta þora að halda fram að þora að spila fram á við ekki fara í það að spila bara til hliðar heldur þora að spila fram á við þurfa að sækja stöðunar einn á við keyra það einn á við og færð Jason hefur búinn að taka 2-3 spretti sem hafa verið góðir Gísli hefur svona ekki mikið verið í boltanum maður vilja sjá hann meira fá boltan en þeir náttúrulega að loka svolítið mikið í gegnum miðsvæði KR-ingarnir þannig að þeir eru að þvinga á til að spila út í vængina og það hefur verið að koma fyrir ekki að vera langt utan að kanti þeir eru ekki sjaldan komist á baku það eru 2 skipti þarna í fyrri hálfleik eða ekki Jason og Gísli sem komist á baku það er það eina en það eru 45 mínútur eftir og skrekkurinn ætti að vera farin á mönnum nú ætti mönnum að líða þannig að þeir hafa enga að tapa þeir eru með tapaða leik núna og þannig er staðan í hálfleik þannig að þú hefur enga að tapa þannig að þú getur ekkert farið inn í það er þægilega að fara í þeirri stöðu inn í seinni hálfleikin að þú hefur enga að tapa þú verður bara að láta keyra á það og það eru þetta KR-ingarnir rosalega rútínir þeir fá ekki mikið að mörgum á sig svona að öllu jafna þannig að við sáum Árna Vilhjálmsson hita upp hérna undir lok fyrri hálfleiks átti jafnvel bara vona á að sjá skiptingu strax í hálfleik og láta bara vaða á þetta Já, kemur ekkert óvart kemur alls ekki óvart Árni kemur inn í hálfleik og hann er góður með boltan góður í kringu tegin leysa þrönga stöður sem nóga því KR-ingarnir eru mjög agaðir spila mjög agaðan leik og þeir bíða eftir sendingafélunum keyra svo á þá svo hafa náttúrulega verið að koma opnari hérna ekki upp úr sendingafélunum það verið að koma opnari hérna sérstaklega á vinstri vængum á Blikunum þar sem að KR-ingarnir hafa verið að komast upp og þeir eru samt sem áður ekkert endur að skapa neitt svona í hægu spili eða eitthvað svolítið. Það er mestmegnis þetta sendingafeill og svo kemur breykið á það. Þannig að fótboltinn það gengur út af mistök, gengur út af menn tapir boltanum og hinir komast í sóknu eitthvað svoleiðis. Þannig að en það þarf að fækka kannski þeim skiptum að fáir hröðusóknundar á sig og þá er kannski leikmaður eins og Árni Vilhjálms góður í þröngu stöðunum sem eru þegar KR-liðið, maður gefur sér það, KR-liðið mun liggja aftar aðeins og halda fram að beita skyndisóknum. Þannig að hann væri kannski góður kostur í það, hann er fínn í þessum þröngu stöðum og að spila á milli manna og spila á milli lína og svoleiðis. Sjáum hvað setur í seinna hálfleik, við ætlum að forða okkur frá úðarakerfinu, hérna á hlaupabrautinni á Kópavogsvelli. Komum aftur hingað eftir leik og gerum þetta upp og fáum Rúnar og Óskar Hrafn í viðtal eftir leik og sjáum hvort að Blikarnir ná að... Spáin mín er ennþá opin. Spáin er ennþá opin, 2-2. Já. Sjáum hvað setur í seinna hálfleik.
Takk hvað? Jú, góða kvöldið, kæru blikar. Við erum mættir aftur í loftið. Tómas Bjarki Jónsson heiti ég og var lýsir kvöldsins og með mér til aðstofar er okkar maður Sölvi nokkur Santos. Sælir þið. Sælir, sælir, sælir. Við vonumst nú eftir betri seinni hálfleik hjá okkar mönnum þar sem þið sjáuð KR-ingar leiða 2-0. Óskar tók örugglega alvöru ræðu í hálfleik. Gott sterakast og vonandi skila það sér. Já, það er eiginlega bara átó að hann hafi aðeins lesið yfir sína menn og við sjáum hér að Árni Vilhjálmsson er ennþá einn að hita upp. Mér finnst líklegt að hann kom inn á næstu 5-10 mínútum. Mér finnst það eiginlega bara átó ef blikarnir skora ekki þar að segja. Vonandi komum við með aðeins meiri ákefð og betra spil inn í þetta í seinni hálfleiknum. Blikarnir er ekki búin að spila eftir eigin getu, ættu að spila, gæði inn á miðjunni, ættu að spila hratt, einhvern veginn missa boltan mikið þar, reyna bara að lúðra honum fram á Mikkelsen eða þessi í fremstu línu sem er ekki alveg búin að finna þessi í leiknum í dag. Já, ég sammála því. Lítið gott miðjuspil hjá Oliver og Viktor Karli og Höskuldi. Og þú veist, einhvern veginn boltinn mikið bara farið niður á Anton og hann lúðrar þessu fram og KR-ingarnir vinna fyrsta og annan boltan og þá ná blikarnir ekki upp neinu spili. Stóru mennirnir okkar ekki búin að vera að standa sig í loftinu. Nei, sammála því. KR-ingarnir vinna alla skallabolta. En það er eitt sem ég víst að þá eru blikarnir í stúkunni að standa fyrir sínu og eru búin að vera syngjandi og trallandi þrátt fyrir slagan fyrir hálfleik. Þeir byrja seinni hálfleikinn á sömu nótum. Skemmtilegt þannig að Atla Sigurðarsinni gerir þetta gríðarlega vel en boltinn fer síðan út af Damir tekur hér engastig á miðjusvæðinu upp á Thomas og blikarnir fá boltan í spil. Oliver inn á miðjunni. Góð sending á Viktor Karl. Ægir Jarl kemur í vörnina. Frábær bolti þarna hjá Viktori. Gísli inn í teignum. Reynir sendinguna fyrir. En Arnór Sveinn Alsteinsson kemur þessi burtu. Góð sóknarni á blikum. Oliver búinn að missa boltan svolítið oft í þessum leik fyrst mér. Það er eins og hann sé ekki alveg komin í stand. Góð bolti hann á Jasoni á fyrirlegan Höskuld sem kemur hann fyrir dreifurinn undir teginn. Gísli Eyjólfsson rétt framjá, frábært spila hann á blikum. Sundur spiluðu vörn KR-inga. Þetta er einmitt það sem var að búast við svona árum að koma inn í leikinn og blikarnir myndu spila svona hratt, finna vængmennina Jason og Gísla og koma með hann síðan inn eða í rauninu út í teginn í kringum vítapunktinn og leggja hann þar en það var ekki að ganga í fyrri hálfleiknum. Nei, sammála því. En hann kemur markaskorarinn Kenny Choppard misreiknar eitthvað aðeins boltan og missar hann út af og blikarnir engastig er hátt upp á velli KR-inga. Hér er Damir út í hægra megin á Jason.
Frábært spil hérna á Blikum. Viktor Karl heldur þessu inn á en fyrir beint í lúkurnar á Beiti Ólafssyni, markmanni KR-inga. Tíðindalaus fyrirháleikur hjá Beiti. Reyndi ekki mikið á hann. Og nú liggur Damir Múminović eftir samskipti við Kristján Flóka. En Blikandi lúðruðu svo bara fram og ætluðust til að fá boltan, en KR-ingar byrja spilið áhverjandi Blika. Eru að mínum mati búin að vera besti Blikar dagsins. Búin að halda uppi alvöru bandir hérna í fyrir líkt og seinni með nokkrar góðar pillur á dómarleiksins Ívar Orra. Lélegt þannig á Blikum. Tapa boltanum eftir innkast. Og Stefán Árni Geirsson reyndar tapa boltanum líka. Og Damir Múminović tekur innkastið. Hérna Mikkelsen. Lítið búinn að vera í boltanum Tómas Mikkelsen. Viktor slök sendingan á Höskuld og Tómas Mikkelsen brýtur á Ægi Jarli, miðjumanni KR-inga, sem hefur einhvern veginn í sinni fótboltatíð alltaf verið strækar, en nú er Rúnar Kristinsson að prófa hann meira svona inn á miðjunni og sem svona einhvern veginn fljótandi kant miðjumaður. KR-ingar halda boltanum. Lítið sést í Pálma Rafn Pálmason í þessum leik. Bara rólautaður á skrifstofunni í honum, en vel gert hjá Atla Sigurðarsyni, kemur með það fyrir. En þarna var Kristján Flóki gríðarlega nálægt í að koma KR-ingum í 3-0. Lélega gert hjá Viktor Erni Margeirssyni. Já, kærulausir hann í varnarleiknum. Já, sammála því. Þetta er einhvern veginn, þetta er bara búin að vera að saga Blika hérna í þessum leik. Kærulausir og einhvern veginn svona ekki tilbúnir í þetta, meðan KR-ingar einhvern veginn bara svona geisla af sjálfstrausti og eru bara óhrættir. Það gerir Höskuldur vel á Viktor Karl, sem kemur hún út til hægri á Damir Múminović. Damir með góða sendingu hérna á Viktor Karl sem kemur úr hlaupi. Ægir eldir hann uppi. Viktor kemur með bolta fyrir, frábær bolti á fjær. Höskuldur með skotið. Vel gert hann á Pálma Rafni. Og Blikar uppskýra hot. Frábær sókn hann á Blikum. KR-ingarnir fasti fyrir samt í vörninni, ná alltaf að koma sér fyrir skotin og þetta vantar svolítið í Blikana. Já. Þetta er einhvern veginn uppskriftin sem er að virka henni og Blikunum er að færa boltan upp hægra megin hjá þar sem Jason og Viktor Karl er að
er að koma upp í svæðin og koma síðan fyrir. Þetta eru möguleikarnir, helstu möguleika Blika í þessum leik. Höskuldur tekur hornið. Góð hornspyrna. Aðeins svo löng og markspyrna KR-inga. Og Beitir bara ekkert að flýta sér og áhorfendur Blika ósáttir með það. Blikarnir einhvern veginn flækjast fyrir hvorum öðrum og hér er Atli Sigurjónsson með sending út á Kristinn Jónsson. Kemur hann fyrir. Davíð Ingvarsson lúðrar þessu fram. Tómas gerir vel. Yfir á Jason Daða. Jason Daði getur keyrt hér og Greta Snæ. Ægir Jarl mættur, vel gert hjá Jasoni. Höskuldur í Jason Daða, skýtur hann í Jason. Ólíklegt finnst mér þessi að vera leiðinni inn. Jason var svolítið, hann var ekki beint fyrir fram á markið. En KR-ingarnir bara fljótar tilbaka en Blikarnir upp. Þeir eru komin með yfirtöluna strax hana. Voru í skyndisókninni en síðan voru komin bara 5 og 2 Blikar gegn þeim. Ég er mjög sammála þessu. Það er einhvern veginn eins og KR-ingarnir séu fleiri í sókn og fleiri í vörn. Þetta er einhvern veginn, það er eins og KR-ingarnir séu bara hlaupið yfir okkur. Vel gert hann hjá Stefáni Árna á títnefndan Atla Sigurjónsson. Kenny með sendinguna fyrir en Anton handsamar knöttinn. Nú heyrum við vel í Óskari Hrafni, þjálfara Blikaliðsins. Hann vill að hafsenda sínir Finnur eða bræðurnir, Finnur og Viktor, keyri aðeins af stað. Ekki dútla með boltan bara hana í öftustu línu. Keyri aðeins á vörn KR-inga. Góðu bolti hann á Dami Múminovic, skiptir honum yfir á Davíð Ingvarsson. Sér reynir sendinguna fyrir. Blikarnir fljótur að vinna hann aftur. Gísli stendur undan fyrir utan teginn. Kemur honum á Oliver. Niður á Viktor Örn Margeirsson. Hún langaði að fara í skotið en kemur þá freka með arfa slaka sendingu. Ætluð Viktori Karli en endar í markspyrnu KR-inga og Beitir hann Ívar Orri verður nú að fara að gera eitthvað í þessu. Það er eins og að megi bara taka allan tíman í heiminum að taka þessar markspyrnur. Þetta er ekki hægt. Beitir kemur loksins með spyrnuna fram. Oliver vinnur hann inn á miðjunni. Slaka sendingu hérna á ég veit ekki hvern. Furðulegu dómar hérna. Þetta fór af KR-ingi en samt fá þeir innkastið. Menn eru ekki ánægðir með dómaratríóið Ívar Orra, Birkir Sigurs og Jóhann Gunnar. Hér í dag margir dómar fallið freka með KR-ingum heldur Blikum og marga pillurna sem þeir fá hér frá áhorfendum Blika. Fýtt bolti hann hjá Finni út á Jason. Höskuldur inn í sendinguna á Viktor en Beitir handsama boltan. Það er einhvern veginn bara ekkert að gerast við Blikunum.
Finnst þeir ekki vera líklegir til að skora. Ég verð bara að viðurkenna það. Þó ég voni það innilega. Það skorti bara gæðin á síðasta vallarhelmingi, þessum þriða á vallarhelmingi í Káringanörinu bara það sendingar að klikka þegar hún kom nær teiknum þá einhvern veginn eins og sumir bara gleymi hvernig á að spila, gleymi með hverjum þeir eru í lið og spila bara á svarthvíta menn. Þarna Ívar títtnefndur dómari leiksins gefa Oliver Sigurjónsssyni gula spjaldið fyrir að lúðra Pálma Rafn niður. Ég nú ekki sammála þessum dómi og ekki áhorfendur Blika heldur. Og þarna kallar Óskar Hrafn Þorvaldsson á nýjastu viðbót Blikana, Árna Vilhjálmsson, leikmann númer 10. Hann að koma inn á, vonandi breytir hann einhverju í dag, sýnir gæði sín. Og þarna eru KR-ingar í dauðafæri. Frábær bolti hana hjá Kristni Jónssyni inn á Kristján Flóka sem stýrir þessu rétt fram hjá Blikandi stálhefnir. Það verður ekki lentið 3-0 undir hérna í seinni hálfleiknum. Vel gert hann á Jasoni, skemmtilegu klobbi en Blika vildi fá gula spjaldið. Ívar ekki búinn að vera samkvæmur sjálfum sér. Nei, ég sammála því. Það einhvern veginn engin lína hjá dómari leiksins hér í dag. Hann einhvern veginn bara, finnst mér gefa gult spjald á einhvað. Gefur Oliver gult spjald fyrir að sparka mann niður en gefur ekki til dæmis Kristni Jónssyni gult spjald fyrir að lúðra Jason niður hérna. Og líka Beitir, hann hlýtur að styttast í gulspjaldi á honum. Hann búinn að taka sér hátt í mínútu nánast bara í hverja markspinnu. Já, sammála því. Ný hotspinnutekni hérna á Blikum. Oliver með sendinguna fyrir, Höskuldur svífur. En Kenny nær boltanum og finnur að næla sér í eitt gult spjald. Mótmælir ekki. Nei, þetta er klárt gult spjald. Vel gert hjá Ívar Orra. Líklegast fyrsta rétta gula spjaldi í leiknum. Og Blika stuðningsmennir byrjaðir að telja niður hérna hvað KR-ingar eru lengi að þessu. Það voru 24. Þetta voru 24 sekundur, góðar 24 sekundur fyrir KR-inga. Kemur ekki orð að vera bara plus 8 en eftir 90 mínútur í venjulegum leiktíma. Já. Hér Ægir með boltan. Kristinn Jónsson sterkari heldur en Damir. En Jason vinnur hann. Höskuldur gerir ekki alveg nógu vel. Pálmi gerir þetta reyndar mjög vel. Það var reyndar ekkert að þessu fannst mér. En það einhvern veginn eins og KR-ingar séu bara sterkari. Menn alveg að senda pillurnar hérna á Ívar Orra. Þetta ekki skemmtilegt að heyra fyrir Ívar. Kallinn, hann að fá alvöru pillur frá áhorfendum Blika. Það rétt, en ég held að Blikamenn ættu bara að fara að einbeita sér að spila almennilegan fótbolta. Já, þar ég hjartanlega sammála því að þar erum við bestir í stuttaspilinu. Árni Vil fær ekkert að koma inn á eitthvað samskiptaleysi hérna á fjórðardómar og Ívari. Árni Vil vill bara komast inn á sig fyrst en Já, þetta alveg sko. Þetta bara samskiptaleysi hérna hjá eftirlitsmanninum og dómarleiksins. Þetta slagt. Við verðum eiginlega bara óskað til standard. Það bara eins og það Vel gert hjá Tómas Mikkelsen. Battar hann niður og Jason gerir þetta vel. Þetta hlýtur að vera gula spjaldi á Greta Snæ
Fyrsta gula spjald Káringa hér í dag. Jason búinn að vera gríðarlega góður að mínu mati þrátt fyrir gang leiksins. Þá var hann einhvern veginn búinn að vera á fullu, hlaupa mikið. Og Jason kom út af og okkar maður númer 10 Árni Viljánsson kom inn á fyrir Jason Daða. Vonandi getur Árni Vil gæði sín á þessum hálftíma sem hann fær. Vel spila hana. Hér Árni. Hvað gerir hann? Reynir sendinguna fyrir, beint á Stefán Árna. Þetta er hendi. Þetta var hendi en... Nei. Enn og aftur eru áhorfendur Blika ekki sáttir og ekki þjálfararnir heldur. Vel gert Damir. Vinnur boltan. Viktor Örn keyrir inn á stað. En tapar honum. Vinnur hann aftur. Reynir sendinguna. Hér Gísli. En þetta er klár aukaspyrna hér á hættulegu stað fyrir Blika. Árni Viljánsson vinnur hana. Svolítið eins og fleiri en einn maður í KR-liðinu með handleggja boltan. Tvisvar núna búið að gerast inn í teg þar sem er klár vítaspyrna en ekkert dæmt. Ég sé einhvern veginn fyrir mér Árni Viljánsson ætla að smetla þessum upp í Samúel Fjær. Gleymist þetta seint aukaspyrnu markið hans Oliver í fyrra svipum stað. Já, það má ekki gleymast. Alveg spyrna. Mér finnst líklegt að Árni taki þetta bara. Hann tekur þetta sjálfur afleitt spyrna hjá okkar manni. Beint í vegginn. Höskuldur vinnur aukaspyrnuna. Á miðjum vallarhelmingi KR. Blikarnir vilja taka þetta fljótt. Nei, þeir vilja það bara ekki neitt. Og Oliver stillir sér upp. Kemur með boltan fyrir. Fínn bolti. Kom samt ekki yfir fyrsta mann. Oliver. Þetta er enn ein hendin hérna. Þetta er alveg sko. Frábær bolti hérna hjá Óskar Erni út á Stefán Árna Geirsson sem er búinn að vera mjög góður í þessu leik. Stefán Árni kemur honum fyrir og hotspyrna Káringa staðreynd. Það var leikandi hann fram hjá bæði Damir og Viktor Erni. Já, hann er búinn að leika bara lista vel hérna í dag. Stefán Árni Geirsson, leikmann nr. 29 hjá Káringum. Ungur strákur sem einhvern veginn blómstraði í fyrra sumar hjá Káringum. Og þarna sér maður Árna Viljánsson og Arnór Svein Aðalsteinsson að ræða saman. Báðir fyrir Blikar. Eða náttúrulega einn í Blikum. Óskar Örn með hann úti. Hægra megin. Kemur það fyrir. Anton Ari gerir vel. Blikarnir verða nú að fara að skapa sér eitthvað færi. Það er mjög langt síðan við sköpum okkur eitthvað almennilegt færi í þessum leik. 69 mínútur búnar af þessum leik. Við verðum að fá einhver alvöru færi ef við ætlum að ná við punkt í þessum leik. Viktor gerir vel, kemur honum á Anton. Aftur á Viktor á Oliver. Spilar honum niður. Viktor inn á nafna sinn. Beint á Árna Vil. Árni Vil getur keyrt
Frábær settingu á Tómas Mikkelsen. Gerir ekki alveg nógu vel þarna. Fínn varnarleikur. Engu sigur hjá Arnóri Sveini. Frábær bolti þarna Árna Vil sem fann Tómas Mikkelsen í fætur. Hefði vilja bara sjá hann fara á vinstri og lúðra sér fjær. Mikkelsen ekki heitur, ábyggilega búinn að snerta boltan 2 sinnum í leiknum eða eitthvað. Ekki mikið búinn að vera með. Já. Lítið búið að vera í boltanum. Nú Ívar Orri Kristinsson, dómari leiksins, að gefa Kristjáni Flóka guldspjald, verðskulda guldspjald, fyrir að reyna að stoppa Anton Ara í útlaupi Blika. Þetta spil hjá Blikunum gekk ekki. Erfiður bolti og Oliver á Finn. Það var ekki alveg nóg snöggur þarna. 70 mínútur búnar þessu leik. Ekkert að frétta hjá okkar mönnum. Damir inn á Höskuld Gunnlaugsson. Góða skiptingu yfir á Gísla Eyjálsson sem missir hann klaufalega út af. Mér finnst þetta sína svolítið bara gang leiksins. Já. Það var nákvæmlega þessi sending. Erfið sending og touchið lélegt og Blikandi missa boltan. Þetta bara búið að vera saga okkar manna í þessu leik. Alltaf einu skrefa eftir. Hér keyrir Óskar Örn Hauksson. Og Oliver enn og aftur étinn hann á miðjusvæðinu. Þetta eitthvað sem ekki vanur að sjá. En hann leikur leikmaður nr. 21 eftir hjá Káringum. Kristján Flóki Finnbogason. Fá einhvað tak aftan í læri held ég. Og við heyrum Óskar Hrafn afsakið kalla á Kristinn nokkur Steindórsson. Hann ætlar að koma inn á hjá okkar mönnum. Og KR kemur sína fyrstu umbreytinga, veltir fyrir leikmaður nr. 21, Kristján Flóki Finnbogason, og í hans stað kemur leikmaður nr. 7, Guðjón Baldvinsson. Káringar að gera breytingu eins og þau kannski heyrðuð. Kristján Flóki Finnbogason fara út af leikmaður nr. 21 og einu kemur leikmaður nr. 7 fyrir stjörnumaðurinn Guðjón Baldvinsson. Það nú ekki slagt að setja Guðjón Baldvinsson inn á í akkurat þessari stöðu. Það sem káringarnir að fara að sækja hratt hérna þessar síðustu mínútur. Þá gott að hafa eldsnöggan mann eins og Guðjón Baldvinsson. Vel gert þér og Gísla. Gísli gerir vel, spilar honum út á Árna Vil. Árni Vil reynir að komast í skotið þarna en vel gert þér Káringum koma sér fyrir. Og nú gera Blikarnir skiptinguna. Út að kemur leikmaður númer 11 Gísli Eyjálsson og inn að kemur leikmaður númer 20 Kristinn Steindórsson. Gísli Eyjálsson, og inn kemur leikmaður nr. 20, Kristinn Steindórsson. Maður sá hann á handasveiflum Gísla, hann var ekki sáttur með að vera tekinn út af henn. Hann verður þá bara að sýna meira. Þetta dauðafæri hérna. Káringarnir koma þessi burtu, frábær bolti á Höskuldi sem fer hérna af Tómas Mikkelsen og Grétari Snæ sem kemur svo síðan í burtu. Höskuldur ennþá með boltan.
Hérna úti hægra megin, Damir, kemur með bolta fyrir, slakur bolti. Fer yfir hinum megin á Davíð Ingvarsson. Davíð. Kitti á Viktor Karl með skotið í varnarmann Káringa og út af. Blikarnir að þjarma hérna marki Káringa. En annars skotið sem fer á varnamanni og í hotspinni á blikunum. Já, Káringarnir eru mjög þéttir og eru bara með eitthvað svona alvöru varnarmúr hérna fyrir fram á markið. Stuðningsmenn Blika gefa Gísla Eyjólfssyni lófaklapp. Blikamenn spila bara niður aftasta mann hann á hotspinnu. Já, frekar heldur en að koma með hann inn í á, stóru mennina, Damir, Viktor, en þannig kemur bolti fyrir. Ægir Jarl kemur sér sérna í burtu, ekki langt á Oliver, hann og Viktor Karl. Kemur honum yfir út hægra megin á Damir, aftur inn á miðju á Viktor. 4 menn hann á lúrandi inn í tegnum, býð eftir boltanum. En þeir setja hann aftur niður. Hér er Davíð Ingvarsson, úti vinstra megin. Setur hann aftur niður. Viktor Karl, út hægra megin á Damir. Þetta er bara einhver Damir aftur. Árni, slagt touch. Gerir samt vel að vinna hann aftur. Viktor Karl kemur með boltan fyrir. Beitir, keyrir hann inn í Tómas Mikkelsen. En það er bara markspyrna Káringa. Og Káringar er að gera sína aðra breytingu. Út að kemur leikmaður númer 29. Þetta er leikmaður númer 29, Stefán Árni Geirsson, og í hans stað kemur leikmaður númer 4, Arþór Ingi Kristinsson. Já, Stefán Árni Geirsson sem kemur út af og leikmaður númer 4 kemur inn á Arþór Ingi Kristinsson. Þá að múra bara vel fyrir markinu. Varnar sinnuð skipting hjá Rúnar Kristinsinni. Seta djúpan miðjumann sem situr þá við hliðina á Pálma hana á miðjunni á Káringum og tekur svona sóknarþengjandi mann eins og Stefán Árni út af. En hér er Ægir Jarl, keyrir af stað á Gauja Baldvins. Kemur hann út á Kristi Steindórsson sem gerir þetta lista vel og næri hotspyrnuna. Kristinn Jónsson afsakið. En Káringar taka hotspinnuna. Gauji Baldvins rís mann hæst. En allt kemur fyrir ekki og Blikarnir konur í sókn en Atli Sigurjónsson stoppar. Atli Sigurjónsson búinn að vera mjög góður í þessu leik að mínu mati. Búinn að vera frábær inn á miðjunni á Káringum. Búinn að vera jafn góður í vörn og sókn og einhvern veginn bara svona mikið sjálfstraust eftir tímabili í fyrra. Kemur með sjálfstraustið þaðan inn í þetta nýja tímabil og er að gera þetta vel. Gamla góða talningin komin í gangi á stuðningsmönnum Blika. Frábær bolti hann á fjær. Hann fær tvöfalda tilraun hann að ég held þetta hafi verið leikmaður númer 6 Grétar Snær. Blikamenn bara einhvern veginn ekki til staðar varnarlega. Alltaf Káringur fyrstur í boltan og hann bara beint fyrir fram á markið. Já,
Þeir eru bara eiginlega hvorki til staðar varnarlega né sóknarlega hér í dag. Og 80 mínútur búnar af leiknum eða svo. Og ennþá hafa Blikar ekki skapað dauðafæri á mínu mati. Hér er Óskar Örn með hann inn á miðjunni. Kemur góðan bolta. Guðjón Baldvins dettur fyrir hann. Gott skot þarna en vel varið hjá okkar manni Antoni Ara í markinu. Maður lítur yfir stúkuna hérna og maður sér að stuðningsmenn Blika eru áhyggjufullir. Þetta er ekki það sem við byggumst við hér í dag. Maður verður bara að viðurkenna það. Eitt sterkasta lið Blikana bara í nokkur ár og maður bjóst ekki við þessari byrjun. Það er ekkert eins og KR-ingarnir vilja bara, þeir vilja stigin en Blikarnir eru ekki alveg mættir á völlum bara. Já. Sammála því Sölu minn. Talningin mætti aftur. Já, 15 sekúndur sem þetta tók beiti. Og ef ég er með dómari réttindi þá má hann bara vera í 6 sekúndur. Ívar Orri alveg hefur átt betri dag, maður verður að viðurkenna það en það er ekki hægt að setja úrslit leiksins eitthvað á hann. Nei, Blikamenn, einhvern veginn maður sér það inn á vellinum og stuðningsmenn alltaf líka mikið einbeitir sér á dómarunum en aðal vandamálið í dag eru bara gæðin og spilamennskan. Já, sammála því. En hér er Damir með hann úti hægra megin, setur hann á Höskuld sem ætlar að keyra hérna þessa stað á Viktor Karl niður á nafna sinn, hann og Oliver inn á Höskuld inn á miðuna, þetta gera þær vel. Höskuldur með slaka sendingu, því þetta eru gæðin sem vantar hjá Blikunum hér í dag. Nú er Óskar Hrafn að kalla á Alexander Helga. Vel gert að niður Damir, vinnur skallan. Oliver á engan. Já, bara á Pálma sem er dæmdur brotlegur. Stúkan heldur áfram að styðja sína menn áfram. Copacabana okkar menn búin að vera góður í dag þrátt fyrir dabran leik inn á vellinum. Það eru þeir búin að vera góður 12. maður. Beitir tekur sér góðan tími í þetta. Káringar lúra þessu síðan bara fram. Vel gert hjá Damir. Og þá er það Viktor á bróður sinn Finn. En Káringarnir gera þetta bara mjög vel. Búin að vera mjög agaðir í vörninni í dag. Og búin að skora 2 góð mörk. Aukaspyrna dæmd þarna á. Þetta er eiginlega bara eins og hotspyrna fyrir okkur Blikana.
á Kenny markaskoraran Chopard. Og Blikar gera hér sína þriðju breytingu á velli fyrir leikmaður nr. 3, Oliver Sigur Jónsson, og inn kemur leikmaður nr. 6, Alexander Helgi Sigurðarsson. Já, Blikarnir gera sína þriðju skiptingu á 85. mínútu. Út kemur leikmaður nr. 3, Oliver Sigurðarsson, og inn kemur leikmaður nr. 6, Alexander Helgi Sigurðarsson. Hann fyrir bara beint út í horn að taka spyrnuna. Og kemur hann með góða bolta. Ekki alveg nógu góður hérna, en dettur fyrir Viktor Karl. En varnarmúr KR-inga stendur fyrir og komið sér burtu. Hér Höskuldur, einn úti. Gott að sjá Höskuldi. Á Viktor Örn, sem kemur með fína bolta fyrir, hann engi Bliki. Alexander gerir þetta vel. Höskuldur, slaka sendingu. Alexander með góðan bolta á Viktor Örn, hægra megin, sem kemur með fína bolta fyrir, engi Bliki hérna. Skallar þetta aftur fyrir Viktor Karl, þetta hotspinna. 86 mínútur liðnar á þessum leik. Þetta fer að vera tæft fyrir okkar lið. Við þurfum að fá mark úr þessari hotspinnu. Davíð Ingvarsson kemur með boltan fyrir. Fýtt bolti. Höskuldur, rís manna hæst. Káringar komið sér burtu. Viktor gerir þetta vel. Hérna vildu stuðningsmenn Blika fá aukaspyrnu, en Ívar Orri dæmir síðan á Davíð Ingvarsson og gefur hún gult spjald. Þetta verði ég að segja að þetta er mjög skrítið. Síðan tekur maður eftir að Beitir er að taka spyrnuna. Slær hann met? Hann er líka að taka spyrnuna sko einhverjum 7 metrum framar heldur en hún var. Verðum að óska eftir standard bara hjá. 22-4 sekundur í markspyrnu er ekki eðlilegu tími. Nei. Og hann er búin að gera þetta trekk, en ekki fer hann í svartu bókina hjá Ívari. Nei, það er bara Blikarnir sem verða þangað. Þeir eru bara með eitthvað áskrift þarna. Já. Þetta sé 5. eða 7. gula spjald Blika í leiknum. Hér er Davíð Ingvarsson úti vinstri megin. Með slaka sendingu á Kristi Steindorsson, en hann vinnur innkastið. Það var áhugavert að sjá tölfræðin á heppnuðum sendingum hjá Blikunum og KR-ingum. Einhvern veginn bara einfaldar, flotta sendingar hjá KR-ingunum, en einfaldu sendingarnar hjá okkur eru bara að klikka. Já, ég er sammála því. Vonandi eru okkar menn hérna Stöðu Sport með þetta. Gaman að sjá munin sem Blikarnir hafa verið að klikka þessum einföldu og léttu sendingum, ef við getum kallað það svo. Hér er Alexander Helgi með spyrnuna. Of langur hérna hjá Lexa. Fyrir yfir allan pakkan og markspyrna hjá Beiti. Hann tekur sér tími í þetta. Þetta voru bara 20 sekundur. Ég held sér nýtt met hjá Beiti í dag. Hann fljótur að þessu. Slök sendingarni á Viktor Erni inn á miðuna sem Óskar Örn les vel og er lagstur í grasið.
Óskar Örn gríðarlega flottur hér í dag. Gott mark og svona. Hann að byrja þetta tímabil mjög vel, var mjög góður á undirbúningstímabilinu og að halda bara uppteknum hætti meðan Blikarnir sem voru frábæri á undirbúningstímabilinu eru ekki að gera vel hér í dag, en hann að gera Alexander vel. Kristinn aftur á Alexander. Skrítið að segja hann 4 mínútur bara, það verðist bara lítið. Ég held að Beitir hefur ábyggilega tekið hátt í 4 mínútur sjálfur bara í markspinnar. Já, mér finnst þetta svolítið skrítið hjá dómara tríóinu, en það bara eins og það maður getur ekkert kvartað yfir því. Káringar halda boltanum hérna. Atli vinnur skallan, vel gert hjá Atla. Múin að vera gríðarlega góður í þessu leik og Káringar vinna engastið. Ég held að við fyrir nú bara að fara að velja mann leiksins hér í dag. Og hvað vilt þú segja, Sölvi? Maður leiksins allan í Blikarliðinu eru bara stuðningsmennir. Já, ég sammála því, eða við jafnvel. Já. Við sér henni. Það hefur engin Blikar nátt sinn besta leik, sko. Nei, ég sammála því, en á mínum mati maður leiksins bara heilt yfir, þá það Atli Sigurjónsson. Hann búinn að vera frábær þarna í þessu káli, og hér Guðjón Baldursson keyrir enda stað og Viktor Karl að næla sér í gulaspjaldið, líklegast 7. blikin eða eitthvað sem fer í svörtu bókina hjá Ívar Orra. Það aukaspyrna á stór hættulegum stað fyrir Káringa. Og maður sér að Blikarnir eru reyndar að tínast úr stúkunni. Þeir hafa ekki mikla trú á sínum mönnum þegar það eru 2 mínútur eftir eða svo. Það Atli sem tekur þessu spyrnu, held ég, eða Kenny. Það Kenny, en Anton Ari verið þetta vel, grípur þetta bara. Kemur sér síðan fram. Árni gerir vel. Damir. En KR Ingar eru sterkir baka til og það verður erfitt sumar fyrir Blikana ef gæðin eru svona. Það einfaldlega annarkvort þarf Óskar að rífa sín á menn í gang, eða bara það hægt að kveðja draumana Íslandsmeistaratitil. Já, Káringar líka bara, maður verður stundum að hrósa erkifjöndunum, en þeir eru bara búin að leggja hennar leik gríðarlega vel upp. Rúnar Kristinsson og Kó bara einhvern veginn eru búin að lesa þessar helstu sendingar hjá Blika og þeir mættu til að þeir ætlaðu að sækja 3 stig og það lítur alltaf út fyrir að þeir sé að fara með þau. Já, það eiginlega allar líkur á því. Hér Höskuldur með boltan. Það eiginlega engin möguleika fram á við. Jú, kemur honum á Alexander með erfiða sendingu á Árna Viljánsson. Það þarf að fara með bara, Blikamenn þurfa að fara að æfa samskiptin einfaldlega. Það eins og á vellinum, það bara sé enginn að tala saman. Menn viti hvert þeir ætla að fara, hvort þeir sé að koma eða fara og spila bara einhvert. Menn farnir í hlaup og spila þeir í fót og spila í fót þegar menn allir í hlaup og Já, og stuðningsmenn Blika eru bara tínastir út. Já, má benda á eitthvað þá sýnist mér Höskuldur, hann með fyrirlega bandi en hann ekki búinn að vera stjórna liðinu svona eins og maður hefði viljað sjá. Sérstaklega þeir eru undir að rífa þessu upp móralinn. Einhvern veginn allir bara
búin að hengja haus bara frá eftir 14 mínútur þá voru bara allir búin að hengja haus og þú getur ekki unnið leik þannig. Nei, en Káringar voru að gera sína þriðju og síðustu skiptingu. Út að kom leikmaður númer 23 og maður leiksins að mínu mati, Atli Sigurjónsson, og innan kom leikmaður númer 17, Alex Freyr Hilmarsson, kominn tilbaka úr meiðslum. Alltaf gott að sjá menn koma tilbaka. Höskuldur kemur með bolta fyrir, Tómas í baráttunni, hér Davíð, aftur á Kristinn Stindós, kemur hann fyrir, en hér flautar Ívar Orri Kristinsson leikinn af. Breiðablik 0, KR 2. Vond byrjun á Íslandsmótinu, en við getum orðað það þannig. Já, það verður farið yfir þetta, það verður teknir langir vídeofundir með þennan leik. Já, hvað maður gera betur og hvað var gert vel. En við viljum bara þakka fyrir samfylgdina hér í dag. Og við sendum þetta niður á Krissa. Held ég, þá þessum leik lokið hér á Kópavogsvelli með 2-0 sigri KR-inga. Steini, spáin gekk í gestir, það er að segja spáin þín 2-2, en það sem vorum eiginlega vonast til þess að myndi gerast þess hérna og líka að við kæmust svona aðeins nær þessu, komust aðeins nær þessu en áknuðum þessu kannski aldrei, almennilega, eða hvað? Nei, fengum við nokkuð opið færi, var það nokkuð, ég held að ekki verið neitt opið færi sem fengst allan seinni hálfleik. Þetta voru svona skot eftir klafs og svona hættur sem skaupast úr því. Það var svo sem líklegri í seinni hálfleik en fyrri hálfleik, en þegar Káringin lágu aftar, voru svona bíðið til mistökunum og vonast eftir að fá hraðarsóknir á okkur og til að skora. Og en heilt yfir var lítil hætta á því að Breiðablik fara allavega að skora 2 mörk, sko. En það Gísli fékk reyndar ágætt færi í byrjun seinni hálfleik sem hefði verið gaman að segja markinu, en heilt yfir var þetta svona nokkuð solid spilamennska á KR sem orsakar það að þeir unnu leik. Já. Nú Óskar Hrafn Þorvaldsson að koma til okkar að gera þetta bara upp í svona nokkuð snöggt bara. Hvernig hugnast þér þessi frammistaða í þessum fyrsta leik? Já, hún var auðvitað kaflaskipt. Fyrir áleikunum var að dabur, sérstaklega auðvitað og kannski bara klárast leikurinn á fyrstu 15 mínútunum. En mér varst að koma sterkir út í seinni hálfleik og svo stjórna ferðinni þá en náum ekki þessu marki inn sem að kannski svona hefði einhvern veginn breytt miklu. Þannig einhvern veginn lítur út fyrir mér. KR-ingarnir eru ólsegir og þéttir og vel skipulagðir eins og þú sagðir einmitt réttilega fyrir leik og 1-0 og svo 2-0, það er orðið dálítið snúin staða og erfitt að koma tilbaka úr. Já, það er brekka, það er alveg ljóst og brekka sem við komumst ekki upp í dag og bara eins og það er því miður. Hvernig hugnaðist þér svona, ef við segjum frammistaðan í heild sinni, varandi bara bæði þegar við erum með boltan, án boltan, svona upp frá leikskipulagi og öðru slíku, hvernig fannst þér frammistaðan þannig líta? Mér fannst hún auðvitað gáum við boltan alltaf oft frá okkur og kannski vorum við að setja menn í var leikurinn villu settur upp fannst ég svona einhvern veginn klikka kannski á að spennustig í byrjun leiks var ekki rétt og kannski var ég að biðja leikmönnum sem ekki vanir að gera það sem baða að gera og kannski helgaðist aðeins að því en svona í seinni hálfleik fannst mér við gera margt gott og það er auðvitað alveg ljóst að liðið á mikið inni. Fannst þér þetta vera ólíkt liðinu sem hefur verið að spila undanfæri svona takturinn í? Já, ég held að mig alveg segja það. Takturinn við einhvern veginn, við náum aldrei ryþmanum og hvort að því erum að kenna að hvort
hvort að það er okkar megin eða hvort það er að því að Kári kannu loka svo vel á okkur. Mér fannst það reyndar ekki. Mér fannst einhvern veginn að meira liggja hjá okkur að vera einhvern veginn ekki með, við vorum ekki nógu beittir til að vera með lausnina þó það væri kannski hérna fyrir framan okkur. Síðan sendi ekki klikkað, stóðum ekki rétt, horfðum ekki upp og einhvern veginn. Svona í byrjun fannst manni þá að menn ekki þora að spila fram að voru óöryggir á boltanum. Já, við vorum óöryggir fyrsta korter og það er í raun og veru þetta fer leikurinn. Ég held að það sé að ljóst. Við tvö, svona, að hafa skoðað eitthvað sérstaklega frekar ódýr mörk, með skotum fyrir utan en flæðið í leiknum var ekki og sérstaklega fyrirleik var ekki gott. Vill náttúrulega ekki lenda undir á móti KR, það svona sérstaklega 2-0, það fara þær akkurat inn í sitt svona system að halda stöðum, halda skipulaginu og bíða eftir tækifæranum til að komast í hlöðasóknina. Já, það er alveg rétt. Það er þeir eru snúnir við að eiga þegar þeir komast yfir. Það er klárt. Og við þurftum kannski að vera ekstra einbeittir og velja ekstra vel og einhvern veginn sendingarnar þurftu að vera virkilega góðar til þess að ná í gegnum þetta pakka en við einhvern veginn bara náðum við ekki en við þurfum líka að passa okkur á því að skilgreina ekki sjálf okkur bara út frá einu leik menn eru búin að leggja mikið á sig í vetur og við einhvern veginn getum ekki horft á okkur og finnst þetta bara að vera ömulegir út af þessum leik. Þannig að ég held að liðið mikið inni. Einn leikur breytir ekki getu. Nei, gera ekki. Við þurfum að hleypa þér í viðtal hjá Stöðvar Sport. Takk fyrir Óskar. Takk hérlega. Það held ég. Svo mörg voru þau orð hjá Óskari Hrafni. Hvernig gerum við þetta upp, Steini? Bara svona... Heilt yfir náttúrulega bara mörg breyta leikjum og eru náttúrulega áhrifavaldari leikjum. Og liðið... leikurinn sem tapast á fyrsta korterinu þetta er akkurat það sem þú vilt ekki kannski byrja að móta á endilega en fyrsta korteri var erfitt. Þeir lágu svolítið á, voru hátt upp með liðið, boltið var að tapast og þeir voru svona ná að skapa eitthvað smá þá en þá var það aðalega út af tapaboltanum á erfiðu stöðum, slemma sendingar og þeir komast rætt og það er það sem er lykill held ég á móti KR það er að inn á ákveðnu svæði þá máttu ekki vera að tapa boltanum, þú máttu að vera mjög stabiliseraður þegar þú tapar honum og það var kannski ekki alveg að gerast í þessu leik fyrsta korter í sérstaklega, fyrsta korter 20-25 mínútur. Svo svona hægt og rólega kom svona meira ró á mannskapinn en það tókst samt aldrei að opna alveg, það tókst ekki búið til færi sem að þú getur sagt og eigir að skora. Það var það sem að tókst ekki í dag og en það er samt sem áður að þetta er náttúrulega bara fyrsti leikur á 22 og það er bara næsti leikur og liðið, Breiðholtslið er gott lið og geta spila betur í dag og það er oft sagt að það er betra að byrja illa og enda vel. Já, akkurat. Og það er auðvitað, eins og þú segir, að varðandi færa sköpun, það er að segja skapa alvöru færi, það er rauninni kannski, þetta eru 2-3 tilraunir í og við vítateginna sem einmitt Gísli á skot og mark sem að gekk ekki eftir. Já, það er stutt á milli þessu. Ég meina, mark þarna strax í byrjun seinni hálfleiks hefði náttúrulega breytt leiknum. Það hefði sett pressa á KR miklu meiri að vera með einslandsforystu heldur en tveggja. Það er svona að vera svona meiri þrýstingur á þér við það. Það er svona eitthvað spennustig við að þú meir ekki vera að fá annar mark. Þannig að þessi leikur breytir ekki getu Breiðabliksins. Þessi leikur er bara einn af þessu 22 og næst er það Breiðholtið og það bara byrja að svekja sig í kvöld og svo bara þurfa að gíra sig upp á morgun og byrja að undirbúa sig undir það og þetta er bara, sumarið er það langt að menn þurfa ekki að hafa áhyggjur eftir svona leik en aftur á móti vilja mann aldrei tapa fótboltaleikjum, menn eru fúlir eftir það og allt það en þetta er bara, svona er boltinn. Svona er boltinn, sagði Þorsteinn Halldórsson og við ætlum að bara fara að ljúka þessu hérna á Kópavogsvelli. Ég ætla samt að minnast á að við verðum í beinni útsendingu annað kvöld með Vilhjálm þjálfara kvennaliðsins hérna í Grænaherbygginu og stelpurnar byrja hérna á þriðjudaginn á móti Fylki. Hvernig líst þér á kvennalið og Blikunum í sumar? Mér líst alveg bara nokkuð vel á þetta. Ef að svona búið eitthvað smá meiðslavandræðum á þau núna sýnist mér undanfarnar vikur en
ef að flest allir leikmenn eru heilir og leikmenn eru að koma tilbaka á löngum meðslum þá verður Breiðabliksliðið mjög sterkt og verður í baráttu um titilinn og þetta er töluvert mikla breytingar og óvenju mikla breytingar á milli ára. Við missa stóra pósta á liðinu en það er svo sem búið að fylla aðeins og skörð og aðri leikmenn sem voru í barneignarfríi og langvarandi meðslum eru að koma tilbaka þannig að blikalegið verður gott í sumar. Ég hef enga trú á öðru og Villi tekur við og þekkir allt búinn að vera að þjálfa leikmaður og þekkir allt umhverfið, þekkir leikmenn vel og hefur þjálfað sumar að þeim áður og þannig að ég held að þetta sé bara í góðum málum og góðum höndum. Frábært. Takk kærlega fyrir samveruna, Þorsteinn. Takk fyrir mig. Gangið þér vel með kvennalandsliðið. Takk fyrir. Við ætlum að segja svo lokið hérna af Kópavogsvelli, niðurstaðan 2-0 tap. KR-ingar byrja mótið gríðarlega sterkt og Blikalið þarf að spila betur til að vera í toppbaráttunni í sumar. Það er algjörlega ljóst. Við ætlum að segja svo lokið. Þökkum fyrir okkur hérna á Blika TV og sjáumst annað kvöld. Takk.